Ysgol Gyfun y Pant. Becso am y bocsys gan Menna Elfyn. Be sy? Medd mam, wrth ymweld yn syllu ar focsys parod i'r fan sbwriel. Byw yn am hebddynt. Bocsys esgidiau. Bocsys i gadw stampiau. Bocsys i gadw teganau. Bocsys brown i gadw nwyddau. Bocsys bach a mawr ar draws ein tŷ ni. Ond heddiw gweles focsys o'r Vauxhall Screen. Plant ar y stryd. A'i gobennydd oedd focs. Ein cartref nhw ar Bafin. Ydoedd focs, neu falle dau. A dyna pam rwy'n syllu ac yn becso am y bocsys.